Togosika bosio omwancho omorigereria egati y'abaraiya ba gokoboka eserekari ya Kenya Kwanza bakoragwa n'omorogeri bw'ebunge enene Mweshimiwa Moses Wetangula bagokwana ase ecounty ya Trans Nzoia nigo bagendereire koigerera emeroberio y'eserekari ya Kenya Kwanza inse oborai bwaye omorai bwense William Ruto ase batebire nigo ande mono orogongo rwa Western Kenya ne chinsemo ao ao chianyorire amagenderero na obokoreri obuya ase baborire abanainchi koenekia ngoesokia bare ase oborai bwense ase okorigia entunde yaye ya kabere. Mundu khuli Mzee Kibaki alikuwa hapa miaka kumi ya kikatiba, hakuna mtu alimwimbia two term, one, one term. Uhuru alikuwa hapa na upungufu yake yote, hakuna mtu alimuimbia one term. Kweli rongo? Mzee Moi alisukuma miaka ngapi? 24. Mzee Kenyatta alisukuma miaka ngapi? 15. Any president of this country, whether you like him or not, he is the center of cohesiveness of our country. Umpende usipende yeye, yeye ndiye pale pale ambapo sisi wote tunashikamana kama Wakenya. You have no reason to insult the president at all. Mtu ambaye anajenga Talanta Stadium, mtu ambaye Bomas, huyo mtu ni wa nguvu, sio wa nguvu? Mpaka hata saa hii sisi tunajiuliza hii pesa ilikuwa inajificha wapi, si ndio? Nimeona ile kazi anafanya hapa Trans Nzoia, ametutangazia barabara, spika atawaeleza. Nyumba affordable ametujengea. Hiyo vitu nimehesabu ya karibu